Inda bu ka toma to bu para di kore nha tras. Dja muda di zona ma inda bu ta kuntinua inferniza nha vida. Kredu. Ko trata-m si pamó bu sabe ma mi N gosta di bo. Ok Trakinu, fla-m kal ki é bu dor. N ta txoma-u bu ka ta kudi, N ta sana-u bu ta disdongu nha xamada nunka bu ka ta atendi. Titi, N pensa kusa ma txeu. I N ta manxe N ta manda-u mensaji la na Instagram bu ta da vista bu ka ta risponde. Oi baby, mi é famoza, mi ku munti mensaji bu atxa ma N sa risponde bu mensaji? Mos supera-m mos, kredu. N ta konfesa, dja N divia superaba Ma amor ki N ten pa bo i sentimentu inda ka kaba. Mos ami N ka kre amor, amor ka ta paga konta. Mi N kre nha dinheru, ami N kre nha titiu ki ta manxe ta banka-m. Abo ti kusa da-m, ah, pa sima nen dinheru stiki bu ka tene da-m. Até dja N fereseu dos vaka, dos bixeru, un txon. Txon! Mos ami N ta mora na apartamentu, baka ku bixeru N ta kume so na restauranti karu, sai di nha frenti, pobri N ka sa kusé. Nha sentimentu bu sa ta nega, nha korason ma dja bu disprezia. Trakinus, abo bunitu, trabadjador, fofu, bu merese algen muntu más ki mi. Nha korason dja skodje ka kre ningen más ke ka bo. Ami nau, nton fika bo so. N tene kel sia palabra, fuminga pa tinha pa ban kume, so ki mi dja N bai. Txau, pasa ben.